Heledd, HMS Morris, croeso i HMS Ochr 1 o ryw fath. Dwi'n mynd i drio meddwl am gymaint o puns, cychod a môr trwy'r cyfweliad yma. Felly, hwyliau'n iawn efo chdi? Gret, diolch. Dechrau flaen bach da fan'na. Mae album wedi bron cael ei orffen bellach? Wedi recordio i ni wrth i'n mixo ar hyn o bryd yn gobeithio cael ei mas yn y byd erbyn tua Dolig, gobeithio bach cyn Dolig, ie. A efo pwy ydych chi wedi bod yn recordio hwnna? Recordio fod un o'r enw Tom Manning sydd â studio yn Raglan a wedi gweithio ar albums PJ Harvey a Anna Calvi. O gwych, sy'n eithaf chi ddod ar ei draws o ta? Fi ddim yn cofio. Siwr beth ni ddod ar ei draws e? A ryw gwch yn rhywle. A ryw gwch, chwilio'n llon. Na fo. Mae hwnna'n ateb digonol. O ran y sŵn yr album, sut mae pethau'n datblygu o beth ni wedi glywed yn y gorffennol? Neud y swnio lot mwy llawn bron nag arfer. Heb neud y swnio ddim yn fyw, nes i fy swnio eitha byw. Ti wedi bod yn neud cerddoriaeth ers blynyddoedd bellach, ond dwi'n meddwl flwyddyn yma a flwyddyn dwytha mae HMS Morris di rhyw gicio ffwrdd go iawn. Dych chi hefyd ar prosiect gorwelion wrth gwrs. Sut ti'n teimlo mae'n mynd? Ti'n hapus efo ffordd bob ddim yn mynd? Ydw. Mae'r 2 flynedd dwytha wedi bod yn brysur iawn. A lot o gigs da wedi bod o Glastonbury a Non-Stock Ty Gwener a Truck Festival a mae'n just neis bod yn really brysur yn neud cerddoriaeth yn hunain mwy na achos o'n i arfer neud lot o stwff sesiwn, mae'n neis rhoi bysedd mewn a neud stwff yn hunain, ydy. Mae rai fi sôn am Glastonbury wrth gwrs, mi nathoch chi chwarae ar y llwyfan BBC Introducing, sut brofiad oedd hwnna? Oedd yn lyflu, o'n i meddwl bod o'n neud tyma bach yn stressed cyn mynd a neud e, achos mae lot o bethau feddwl amdano bod yn y lle iawn, rhoi'r babell yn y lle iawn, yr amser iawn, ond oedd popeth yn really esmwyth a neis a ges i fwynhau gweddill penwythnos ar ôl chwarae. Ydych chi chwarae ar y Dy Gwener, do? Dy Gwener, do. Mae hynna'n wych, achos ti'n gorau poeni am ddim byd wedyn, nag oed? Da, ffantastig. A chi'n cael campio mewn lle special neu ydych chi efo'r bobl goman? O'n i rhywle yn y canol. O'n i ddim gyda'r assistiad mowr, oedd Kanye West ddim yn cerdded rown cefn llwyfan a pethau fel yna. O'n i reit tu ôl y llwyfan BBC Introducing, gyda lot o bobl oedd yn gweithio ar y maes. Ond campsite lyflu, showers, pendigedig. Sut ti'n ffeindio Sam a Will ydy'r berthynas efo'r band y felly'n yn dda rwan o ran? Odi, cwmpa mas. Na, ni ddim yn cwmpa mas. Na, i ni'n pigo ar yn gilydd. Mae rai chdi fod fel am mewn band, dweud? Ie, mewn ffordd hyfryd. O ran yr album a rhyw fath o gynllun, be sy'n digwydd, pryd da ni'n mynd i weld i'n dod allan a be ti'n mynd i wneud wedyn ti'n mynd i deithio hi, neu ti'n trio targedu labeli penodol? I ni yn trio targedu labeli ar hyn o bryd i weld sy'n unrhyw un o diddordeb i roed y mas ar yn rhan ni. Ond os yna gyda'n digwydd newn ni'n neud yn hunain, a gobeithio cyn Dolig, mae pethau fel arfer yn eitha araf, ond cyn Dolig, a wedyn taith Pryden. Taswn ni'n gallu mynd i'r Alban neu Japan fydden ni yn really moyn neud, ond dim budget ar hyn o bryd. Na. Ond ie, lot o deithio gobeithio. Wyt ti wedi gwneud lot o waith sesiwn yn y gorffennol, chwarae bes i bobl fel Emmy the Great, dwi'n iawn. Wyt ti'n gallu defnyddio rhywfaint o'r cysylltiadau yna, falle? Gobeithio, mae yna un neu ddau o bobl i fi dal yn siarad ar nawr ac yn y man. Os maen nhw'n hoffi fi, gawn i fel. Just gofyn am ddigon o bres yn di Japan, fydd hi'n iawn. Wel, diolch yn fawr iawn ti, a gobeithio newch chi angori'r album yn yr misoedd nesaf yma a pob lwc efo bob dim. Diolch yn fawr iawn.